Hurianlah hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, hami sian parhalado ni huriata HKBP Kebayoran Baru, HKBP Kebayoran Gandaria, HKBP Tridharma, pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Tapahibul mahrohata marsomba tu debata, jalata pangiar suarata mamuji goarna, mari hite namarede hita sian buku Eden nomor 654 ayat sada dohot ayat tolu marpungu sude. Bagasan goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Marsuara olop-olop mahamu paboahon, patubegehon hatai, pasar hamu mai ro di ujung ni tanoon, dok hamu ma nunga di palua Jahoba na posona si Jakob, marolop-olop di bata maho ale sandok tanoon, edehon hamu ma hamuliaon ni goarna, marmulia ma bahen hamu puji-pujianna. Haleluya. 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 Martanggiang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasahuatu dosan, holan ala asini roham samping do, obaen natar baen hami marpungu di jolom, marsadani roha martanggiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, moloadong dua manang tolu halak, marpungu marhite-hite guarmu, lehonon mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangidoan nami, lehon ma natao hangoluan nami. Lehon ma dihami saliling di hasianganon, parbinotoan di hasitongan mi, dohot di hangoluan, saliling na marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jubul hon hamu tangia, jubul hon hamu tangia,
hon hamu tangia. Jugul hon hamu tangia, jugul hon hamu tangia, jugul hon hamu tangia, jugul hon hamu tangia. Tangihon hamu mapatik ni debata sadarion ima natar surat di Rom 12 ayat 12. Marlas ni roha mahamu makirim, marbenget ni roha ma dihapor suhon, jugulhon hamu ma tangiang, ima sahatna, atong rap magidogogo mahita tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar to patikmi. Amen. Tapuji matuhata marhite edde nomor 733 ayat 1 dohot ayat 2 dulo maaon Tuhan. Dulo maaon Tuhan, bege ang bukon, rodo tua kadongan, topot ng awon. Yesus Tuhan, bege ang bukon, rodo tua kadongan, topot ng awon. Adopan mi o Tuhan, marsambawon, saya siroham o Tuhan, japon maawon. Yesus Tuhan, bege ang bukon, rodo tua kadongan, topot ng awon. Tatopoti madosata tujulun di debata patangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami, dibaheni say se sama sude dosa nami. Dang adong nahupangasaw kami dukon ni asin ni roham. Hatigoran na pinatupan ni anakmu do, nahupangasaw kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon ma baga-baga ni debata taringot tuhasesani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga di arsahiho au marhite sian aka dosam. Jalanunga di lojaiho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu
ausat diri manalesei aka pangalausim ala ni hadiriokku jaladang be hupaingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Marene bahita sian buku ende nomor 487 ayat sada tung halak namargogo. Tung halak namargogo si pandangi-angi dok pesi taono dangolo talui posik tuturohana di batanai Tuhan namana luhon sude pangakui. Hata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion iman atar surat di Lukas 10:8 mamukasian ayat sada ro di ayat 8 ita jaha marsikat soring dungi dihatahon matu nasida upama sada paboa ikon toktong nasida martangiang nasotupa leba Odo hatana adong madina sahuta panguhum sada dang dihabiari debata jaladang dipardulihon jolma alai adong madihutai paropuan na babalu na ro manopot di bana mandok pitoriau maralohon aloki jadi lelengdang rikot rohana alai ninna mamuse di bagasan rohana tutudo dak habiari debata jaladang parduliau di jolma alai hupitori nama bababluon ala di neng yau atik beha ro ibana maun muse manggariang yau dungi di dok tuhanima tangyo kamu ma padok ni panguhum nagedohi ia debata tukso pitoran nama akan napilih nilit na akan namanjo ibana arian dohot borngin tung pangergeron nama dinasida udok madihamu magira ma pitoran na nasida alai tagamon jupang anak ni jolmaima haporsyaon di tanoon di haroronai ima sahatna martua do aka natubangihon hata di debata jalan naupeopsa amin. Marende mahita sian buku ende nomor 814 ayat sada saya ajari au Tuhan. Saya ajari au Tuhanku di namartangiangan watuduhon turohaku sakap ni roham diau songon nabi ni Yesus nama naon humoko unang lomoni rohaku lomoni roham masa Tahatid dakon ma haporseotai
songon na hinatindakon di dongata sa haporsiaw di sa dok portibion rap mahita pandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tuwaw palangit dohot tanaan. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima di si Maria dan gabe-gabea siato di parbadia anurang bubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di pangumuan di silatus na mate tarpajal doi bana di hal pinar silang na tuat tubodo toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul siam mendebata Jehovah amanai pargogo na satu dasani. Disi mai bana pai mamulak sogotu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot tamate. Au porsea ditodi parbadia jaladong sadahurian nabadia huriha atau pandela Kristen akan nabadia dohot dihasisan di dosa dohot dihatain namandok halak mangolu sogot daging ni halak nok mate dohot dihangoluan nasora suga. Amin. Tabegema tikting di Huriata. Tikting di Huriata Minggu tanggal 17 Mei 2020. Parjolo Minggu Rogate. Sadarion Ima Minggu Rogate Namar Lapatan Martangiang. Napa duahon ruas namonding. Na di hari Selasa tanggal 12 Mei 2020 nasalku nunga maruju ngolu inata Tio Rustan Hutagaul Boru Sitohang umur 82 tahun. Alamat Kompleks Polri Pondokarya Blok F10 Sektor Marsada. Nunga tuudean di hari Selasa tanggal 12 Mei 2020 di TPU Pondok Rangon. Tatangnya kona asa tungibu tarapul Tuhan keluarga na tinigal honna. Napatuluhon seksi remaja. Sadarian Minggu tanggal 17 Mei 2020 pukul 15 WIB di Patupa Seksi Remaja Pembinaan Spiritualitas Marita Zoom dipandu pembicara Christine Val doho tema daya lenting resiliensi suatu sistem untuk kembali lagi ke kondisi awal atau semula setelah mengalami gangguan baik itu dengan cara bertahan ataupun beradaptasi dengan perubahan. Pinangi dotu sude hita natua-tua asata sosoi ina nakota mandohoti uloni. Paupaton aksi sosial Pokja COVID-19 atau tegar dalam badai dohot seksi sosial. Nah di hari Selasa tanggal 12 Mei 2020 pukul 10 sadawib nunga di Patupa Huriata marhitai kelompok kerja COVID-19 atau tegar dalam badai dohot seksi sosial pangurupion marumangon pembagian sembako tu ruas resort Kebayoran karyawan dohot masyarakat sekitar gereja. Palimahon tikting HKBP Gandaria dohot Tridharma ditongos marhite WA Group. Aka tikting naso ginahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songonima sahat ni tikting di Huriata di bagasan Minggu sadarion taingot bema manayakoni tujoloni tuhata. Tabegema ede pujian sian situa Robin Tampu Bolon. Haposan ho Tuhan hodoholongmu dilas ni rohati kiar sakpe
asini rohami nang pambainanmu, hosi palua pangondingan pe. Habosan ho Tuhan, habosan ho Tuhan, dang nama cohot asini roham, nasanari kotiau di parade, tung alani asim doi sude. Dirade hodo dame nama noktong, ditogu hodo au di dalaki, marlas miroha au marpakirimon, jala margu basami. Habosan ho Tuhan, habosan ho Tuhan, dang nama cohot asini roham, nasanari kotiau di parade, tung alani asim, tung alani asim, tung alani asim, doi sude. Marende mahita sian buku ene nomor 815 ayat sada dohot ayat tolu uhut papunggu pelean. Debatlah na
dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahina holongan ni Kristus Yesus. Horas madihamu saluhutna. Tangihok kamu mahatani debata jami tadi minggu nabadia sadarion. Imana tersurat di buku Sada Kronika Biddu 17. Mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 27. Songonomma didok disi. Dungi masuk ma Raja Daud tu bagasan udung-udungi. Laus hudul ma ibana dia dopan di Jehovah ninna ma. Tungi sema au pola ali Jehovah de bataku. Jala tungi sema pola anggo pinoparhu. Ubayan tung di buah koau sahat ro tuson. Akup ni mau tikudo pei di roham ali di bata. Pola huhut merbaga-baga ho. Taringo tu pinopar ni naposom. Taringo tu namasa sugut. Jalanunga di tatap koau. Songon panatap ni jolma ali Jehovah di bata na digijangi. Tungaha dope akup ni si dohonon ni si Daud tuho alahamuliau nabi nasabasahommu tu naposom alai tahe ditada hodo naposomon ali Jehovah alani au naposomon jala hobar tu lomo ni roham nunga di baiko saluhut halongangan na bulon non lau pabotohon sudi akka habal gaunon ali Jehovah dangadong nanggo sada tudo soko jala dangadong debata dukon niho hobar tu saluhut naung binegeni pinggol nami jala tung didia ma adong jupang sada bangso di tanoon songon bangsom Israel pola tung debata sadiri borhat lau manubus sada bangso ainonna dohot lau mabayan guarmu marbarita marhite sian halongangan bulon dohot masokal lau pabalio naka bangso parbigu maradupon bangsom natinobusmu sian Mesir jalanunga dipadiriho diho bangsom Israel bayan bangsom rodi saleleng-leleng na jalaho ali Jehovah gabe debata nasida. Atong ali Jehovah say pahot mahata naong pinarbaga-bagami tu naposom. Taringo tu pinoparna sahat rodi saleleng-leleng na. Jalabay mahobar tu na pinarbaga-bagami. Olo say sitong may jala lam tu tibul na guarmu rodi saleleng-leleng na. Asa dohonon ni halak songonon. Jehovah sebaut do debatani Israel. Ibana tongon debata humokop Israel. Jalahot do iya pinopar ni naposom si Daud di jolomi. Aiho ali debataku. Nunga di papatar ho tu pinggol ni naposomon. Pabua ikon pauliomu di ibana sada bagas. Alanido ubain hum rohani naposomon. Martangiang dia dopan mon. Ope ali Jehovah. Hosa diri do debata. Jalan nunga di perbaga-baga hotu naposomon. Hata na dingganon. Atong nunga sapala lomoroham. Mamasu-masu pinopar ni naposomon. Asa hot dia dopamu. Rodi saliling-liling na. Ay manangise na pinasupasum. Ali Jehovah ima dapota pasu-pasu rodi saleleng-leleng na ido sahat ni ming terpuki. Huria nahina holongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus sadarion nunga bongo tita tuminggu rogate namar haroroat do hata isian hata latin rogatio manang rogatum namar lapatan martangiang
rogate lapatanna martangiang. Ahado tangiang hamu kadongan. Tangiang ima alat komunikasi manang songon sada penghubung ni si partangiang tu debata manang tutuhan nahina porsea anak. Orahit labora mangula huhut martangiang. Orahit labora berdoa dan bekerja. Ido didok Martin Luther. Alan ido dipatudos do tangiangi hamu kadongan tuhosa hangoluan. Doa adalah napas kehidupan. Nungata kastaboto hamu kadongan hina argani hosa. Hosa dos lapatanna ngulu manang hidup. Melonung ngatos hosai dos lapatanna mate. Dan adong be ngulu disi. Asadang tartuhor hita hosa hamu kadongan. Sadia goda pesinamot daktuk gogo ni i lau manuhor hosa. Lau songonido nang nanidok na taringo tu tangiangi. Datu ngadok kalak mertiga-tiga hot tangiang. Manang rosa halak ruas ni huria madok tu naposona. Tangiak kom majuau hubayar pe tangiang mi nasau godang rupiah ninna da ngadongi. Jadi daktuk gogo ni sinamot lau manuhor hosa. Asa didok nakin tangiangi dusun hosa hanguluan. Molo somar tangiang sada halak didok naung matema todina disi. Hosa hanguluan didok saulak nai. Hosa hanguluan tudustu tangiang. Manang tangiangi dusun hosa hanguluan. Nah siani berengot tahamu kadongan hinarikot ni ngolu namar tangiang. Sada bagian ni ngoluta do hamu kadongan partangianganon. Partangiangonon sada bahagian ni ngoluta. Jadi ngoluki tangyaki ido ngoluku. Nah, huria na hinangolongan ni Kristus dido unang macadi hamu martangiang. Ima di sada Tesalonika 5:10. Unang macadi hamu martangiang. Aku ni musuh hurian itu hata boy do idauta. Dia jari Yesus donang sisianna lau martangiang. Satu contoh boy duit tabereng di Matius biduodomi ayat sia tu 10 tului. Nah, molo tabereng di si unur-unur do. Torang do di si isi ni tangiangi. Rupani tabereng ma di tangiang dan yajar honi Yesus torang jala takas do di si tu isi do halak martangiang. Jala di dia na jinounai. Nah, takas do disi kepada siapa dia berdoa, di mana Tuhan yang dia percayai. Nah, napa duahon adong do disi marumang pujian. Adong pujian. Nah, dukun ni ipe musia sadong aka pangidoan. Adong ma aka pangidoan. Laus di bagasan ni ditangiangi satu kata kunci. Naikon hanguluhonon ni si partangiang didok disi lomoni rohani di batama nasau. Nah, jadi di dalam doa ketika kita berdoa kita boleh meminta apa yang kita butuhkan kepada Tuhan, namun sesungguhnya kehendak Tuhanlah yang terjadi. Nah, alani ido pos dorohata ditangion debata tangyang ta gabe tadok maaha. Amin. Jadi muladok kalak martangiang di paujung tangyang ngai dohot hata mau liate ma manang emma tutu ninda dagido ngaului parek kiri halaki. Jadi bolo martangiang sada halak di paujung do tangyang nai marhite hata amin. Hurian itu hatta na hina holongan di bagasan Kristus Yesus di nguluta ia tangiangi berarti boima berengota dakola sebatas kebutuhan be. Alai tangiangi nguluta itu saudok nakin nguluki tangyaki nguluku. Nah, jadi tangiangi dan sebatas kebutuhan alai tangiangi nunga bahagian nih nguluta. Molo somangulu be tangiangi dihadirion di sada-sada halak didok nakin dusun daung matema hadirion na disi.
nunga mate secara rohani. Artinya pamatangon mangodu do alai partodion nunga dusun naung mate. Huria nahina holongan ni Kristus Yesus tu hatta aka nahina holongan. Tarbarita do si Daud alani harazauna. Tarbarita do si Daud ala Yesus Tuhani marharoroan sian margani Daud. Tarbarita do si Daud alani partangyangonda tu debata. Ima jami tahun. Barita ni si Daud dina martangyang ibana madok mauliate tu debata. Mangihut na kapag debisuk ni padan narobi hamuak kadongan jami tahun masa dukon ni habuangan sian Babel. Tetudo di situasi kehidupan sosial, politik, ekonomi, bahkan agama dan apalah mendukung di masai. Manang dohonot tama dan apalah stabil keadaan di parngoluan di tiki. Nah di pengalaman nasongoni rikot ma dinasida bohal. Nabui patoguhon dohot mangalehon gogo dinasida. Asa toktong manahan jala mangerbang nasida. Songon bangso di debata. Hobartu hajongjongan nasida, hobartu pajauan nasian debata. Nah, hamu kadongan melotaida di Bibel tai, tabereng madi judul perikop ni jami tahun. Sada Kronika 17 ayat 16:1-27 di surat Tododisi tangiang hamau liateon ni si Daud. Didok dungi masuk masih Daud tu bagasan udung-udungi laus hudul ma ibana diadopan ni Jehovah. Padohan masuk dohot hudul hamuak kadongan ima patuduhon sihol ni roha naing pajupang dohot debata. Alani ido asabongot ibana tu bagasan udung-udungi. Hata hudul manggobarhon kedekatan dohot roha nauduk jala nasarep maradopon debata. Hurian itu hatta dong do padohan ni halak batak madok sokonon. Ditoru do tangan mangido. Alai si patah saya dong do Jepang nunga na mangido alai manongkahi. Nunga na mangido alai didok manongkahi. Nah, Hurian ang hinaholongan itu hatta Yesus Kristus mulak tu padohan nakid ditoru do tangan mangido patuduhon serep ni roha dohot roha nailik doi jalai dua tong molo mangido iba ditoru matangan ba molo marsoba iba tedek maroha odo sikap nama cayuli dihadirion ni si Daud maradopon debata didok tungi sama au maradopok ko. Dangadong nang gosada tudos soko. Hodo sileo baga-baga tu napasom ninda. Atong. Say pasaut ma bagabagam tubang som. Say pasaut ma bagabagam tubang som. Ima tangiang naparjolo pangiduan ni si Daud tu debata. Hurian itu hatta dia ma baga-baga ni debata tu si Daud. Baga-baga tu si Daud hobar tutona na pinasa ni si Nathan na parjolo ima pasu-pasuan ni debata ma ibana rodi pinoparna. Pasu-pasuan di debata ibana rodi pinoparna ima na parjolo. Na paduahon didok ise gabe bangsona jala totu dison molo Israel gabe bangsona Jehovah ma gabe debatana ima baga-baga di debatana paduahon Israel gabe bangsona Jehovah gabe debata nasida. Nah huria nahina holongan namar saur di bagasan Kristus molonunga debata gabe
di batana Israel gabe bangsona patuduhon songo dia mah hubungan nih seorang anak terhadap bapa. Nah, jadi hataon patuduhon kedekatan antara Allah sebagai bapa dan Israel sebagai anak-anak Allah. Tentu sahalaha anak ini hamuak kadongan ikut dirawat ma, ikut dijaga ma. Lapatan nabisi keluarga Daud, bangsa Israel ikon radi mengalihon ruang manang inganan di rohana sida, di persekutuan nasida asa gabe parmianan ni debata. Nah, marhite namian debata di ganup rumah tangga, marhite namian debata di komunitas kehidupan Israel songon bangso ni debata gabe jaloon nasida ma pasu-pasu hot rodi saliling ni liling na. Jala gabi gok dami ma, gok hasodangam ma, bangso Israel, songoni sonang ma, luhutan ni Israeli, sonang ma, nang saluhut na, ngolu ni bangsoi. Hamuat kadongan na hinaholongan, namar persauran di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Jami taon nakin intina, ima tangiang hamulateon ni si Daud maradopon debata. Laos di bagasan tangiang nai boy tabereng adong piga-piga nakin tangiang pangidoan hobartu baga-baga ni debata. Hamuat kadongan memang jujuk do halak namar tangiangon kecewa di tangiang na. Adok namadok songonon adak sitongon na martangiangon. Martangiang duiba pola margumo-gumo pangangan. Alai soraro alus ni tangiang niba. Adong namadok museah dak sitongon na martangiangon. Hutangyakton asa unang mate si A. Alai mate do. Adong namadok museah dak sitongon na martuhanon. So martangiang peyau baseha duau. Mohat duau. Gudang do sinamotu, gugu duau, karizo pupe denggado, dohot akalan na asing. Na alai tauji mamarnida, na jot ima kekecewaan di sada-sada halak uju martangiang na didok rupani. Sepertinya Tuhan tidak mendengar, tidak menjawab doa-doaku ninda rupani. Hamuat kadongan si pata jok do suhartu rohata alus ni tangiang ta taringo tu natajalo dingoluta. Jok do suhar natajalo dohot natapangido di tonga-tonga ni ngoluta. Alai kulanon di sini si pata dang sadar hita dak tasulikit akadia sakap ni debata dia akan natajaloi. Adong sada berita masa sada ilustrasi, taringo tu sada bawa na terdampar ibana uju mar kapal ibana di tonga lautan dohot rombonganna baritana songonon. Di tonga lauti haram makapali. Sudah penumpang mate na mangulu hola sasada ibana. Asa tarbuan ni obaki maibana jalagabe terdampar maibana tusada pulo di tonga lauti. Dungadong ibana mangulu sahalakna di puloi di pauli ibana ma sada udung-udung sada gubuk manang sada pondok namet-met situ tu. Tujuanna di si asa adong permianan ni ibana molo rohos niari molo roh udan gabiadong inganan ni bana manisio. Nah di sada tiki marsugut nai totu ala terbatas si panganon na lau maibana mangiahi perdalanan di tonga puloi. Tujuan na nakin lau mangalului si panganon na.
Manang nasian akaparbua ni hau pei, manang dia pei. Naboi pabosur hosyubion na. Namulak nga ibana, tu udung-udungi, hape di ida ibana, udung-udung na pinaulinay matutung. Nah, pondok nakin terbakar matutung. Asa di keadaan ini kecewa maibana. Kecewa si tutu. Oleh Tuhan kejam nai ho. Nunga songonon kehidupan los matutung musedo. Bubuk derita kon. Gabe tapa ma penderita aku. Macam kejam doh oleh Tuhan. Nunga loja ibana masa itu matangison masalah Tuhan ini terpodom maibana. Dina terpodom ibana topuma tersunggul di bege ibana adong suara ni kapal heramadonok dopak ibana. Asa itu hehe ibana di ida ibana kapal nakin lemconok dan benar ternyata kapal ini Romadonok tu ibana alana di ida do adong asap membumbung macai tibo di ida adong asap berarti adong jolma di inganan na di puluhan Roma parkapalinakin di pajonok matu ibana laus di sukun ibana ma dung mendarat nakin siap dia di boto hamuau na adong di sona mang ninna asa dia lusi parkapalima imadah nadong do nakanin huidahami asap sampai tu gijang macai tibu berarti adong jolma di puluhan ima di rohanami ninna hamuat kadongan na hinaholongan marhiti haroro ni parkapali gabi malua maibana sian penderitaan naborat nakit dan ang dohonon hamuak kadongan ima sada contoh sada tudosan naso hasigatan akasaktap di debata rencana di debata di tonga-tonga ni ngoluta anggorohani amat tanakin laumago maibana Tuhan itu sangat kejam ternyata itulah jalan Tuhan menyelamatkan paluahon ibana. Nah hurian yang hinoholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Namar parsauran di bagasan tikion. Jami taon topet di minggu rogate. Rogate, rogatio, rogatsung, martangiang. Ima lapatanna nanidokna nakin disi. Rogate martangiang. Bahagian ni ngoluta do tangiang. Jalang ngoluton sada bahagian ni gugo ni tangiang. Alani didok nakin unang macadi hamu mar tangiang. Unang macadi hita mar tangiang. Namangihut ahamana yang dohonon natu hita sia turpuk jami taon. Ngolu ni halak si partangiang ikopos do rohani di bagasan tangiangna ikopos do rohani di bagasan tangiangna jalang ngolu ni halak si partangiang ikon patuduholon ni ido kesetiaan martuhan. Mengapa demikian? Karena Allah itu setia melalui firman-Nya. Allah itu setia di dalam kasih-Nya. Allah nihi tapi hamuak kadongan. Hok jala setia ma. Songo bangso naung niasian di debata di bagasan Kristus Yesus. Napa duahon? Nanaing dohonon ni jami taon. Pesan tona ni jami taon tu hita. Radema hita gabe ula-ula ni Tuhani. Radema hita gabe ula-ula gabe alat. Perhitian ni Tuhani. Di tonga-tonga ni portibion. Di pasu-pasu de batahita, gabe pasu-pasu ma. Di palua de batahita, palua hodongan ma. Sian akaboban-boban naborati. Tongon mingguta, minggu rogate, di situasi nata adopi, pasti do sudi halak
hibul rohana martangiang mangido asa margogo mengadupi COVID-19. Pasti doi. Nah atong sungod dia mahita gabe pasu-pasu tu nasida. Setetes air itu sangat berguna bagi orang yang haus. Sapohul si panganon macayar gadoi dihalak namale. Dang dituntut tu hita ikun gudang nabui patu pauta. Hobartu natap patu pahita ala didok nakin. Nunga di pasu-pasu de batahita gabe pasu-pasu mahita. Tu saluhu jolma. Taingot hata ni Jesus na madok. Nabi naimu tu sada siya nanggiku na meton na tuau doi. Na parpudi huria na hinaholongan ni Kristus. Ngulu na martangyango didok nakin bahagian ni nguluta doon. Alani ido ubay na ikon hanguluhonota na martangyang. Na parpudi sada barita masa heado kecewa sada simatua. Ujuro ak katodong binain ni Helana. Songo dia kekecewaan ni si matua naon, songo non. Apala tulus rohani amatai, madok di rohana, anon laumat si panganon, helaku na siya Jakarta ima, mabait tangiang. Ima di rohani amata na tua-tuai. Jadi nung ngadenggan hudul di lagetiar, nung ngaradia kasih panganon, Roma amata na tua-tuai di dokma. Amata helaku si pajahita majo mabait tangiang ninna rupani. Bae mamakela tangiang tay asa marsi panganok kita ninna. Sip helanai dang didok mangna dia tangiang ope. Dang didok. Ujungna digotil na di siamun na may bana. Bait tangiangi ngadidok si matua mo mabait tangiang ninna. Daku boto inna. Bahasa Indonesia bain, daku boto. Bahasa Batak juga aku nggak tahu. Bahasa Inggris mah bain, daku boto inna. Jadi sudah menamar tangiangon. Sudah martangiang, sudah domangan. Hamu kadongan na hinaholongan. Didok tangiang inakti tuduson hosa. Bolosya kita rada pungon. Manangsian keluarga. Au surah didok. Bait tagyak tai. Dangadong behita radaman. Majua disi. Alani huria na hinaholongan itu hatta. Alanguluta do tagiangi. Tahapor syaima. Tukalak na margugu. Sipar tangiangi. Amin. Martangiang mahita. Tuhan debata. Hodo naung mamilit Israel gabi bangsom. Di paluaho siyak kabuangan Babel. Dituguho asa mulak tu Jerusalem. Jala Paulion nasida joro naung tarbuangi. Ali Tuhan rodo naposom Daud, manopot Jorom, ala dihapor siai, ia disi Jorom, dohot poti parpadadani maringan, disi doho o Tuhan. Ditangiangna didok mauliate, hobartu bagabagam, laus ima dipangido ditangiangna. Asa tuung pasautomo bagabagam, tu ibana gabi bangso nabulun bangsomi. Di pasu-pasuho asa gabi saut pasu-pasu nasida tu saluhut halak. Sonang manasida sonang bangsomi. Ali Tuhan Jahuba debata nami. Laus ido sada jauh-jauh Tuhan ya kena porsea diho. Asa hu hari kotok kami Tuhan. Hu hanguluhok kami ngulu partangiyangoni. Ay didok katam tuduson hosa hanguluad do. Tangiyangi. Ido dalan nami. Marsuara. Marsaur. Mangido. Akan narikot di ngulu nami. Alani o Tuhan debata. Dalam perjupangan nami dodoto tangiyang nami. Say tangihon tangiyang nami. Hobartu lomo ni roham.
di bagasan Kristus martangiang hami Tuho. Amin. Huria na hinaholongan ni Kristus, tapuji matuhata marhite ede nomor 810 sada ayat 3 dohotopat, huhut laos pasak pilihan. Dia maho Tuhan di hari-hariku, ai dengan nibasam pada merohaki, disude partikian, disude inganan, Diau maho Tuhan asiroham. Diau maho Tuhan di hari-hariku, lain mau napunam pinasupasumi, isude partikian, isude inganan, Diau maho Tuhan Tatangnya koma peliata. Ali di bata manami na di banua kijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingkat dohot nasa uli basa na mau liutus. Hupasahat tabi masyan na nilewmi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramotya sa huparhasyak kami pilihanon. Pati buluhon haraja umu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehomi todiluni pamataku Rosado dogoki Rodi salohut ataku Opasahat vituho Nasohut sadoku Alia manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham, di banua tongaosongo na di banua gijang. Ima tuhami sadarion hangu dua siapari, si sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midao. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaur homada mena tutodim. Amin. Amin.
Selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Tuhan mamasu-masu. Horas. Horas.